Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, kong-langkong ghuru abdhina, Al-Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahu. Sè abdhina amolja'aghi para alim ulama, para masyayikh, para pangasuh pondhuk pesantren, khusussèpon ajunan sè molja Kyai Haji Abdullah Syarqawi, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Majid, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Aziz, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Baqir Hasan, tor sadhâjâ kèyaè sè laèn, sadhâjâ ghuru-ghuru sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghi. Sè molja seppona dhisa mènabi hadir, sè molja tuan rumah sekeluarga, Pak Basir, Pak Saniwan bân Bu Saniwan, èngghi jhâ' ta' tao. Sè molja kamantan sè kadhuwâ, sè jhâ'èpon dhân ghulâ termasok manossa antik nèka. Anapa ma' antik? Mangkèn nè mon bâdâ rèng akabin, osa salameddhi palèng bânnya' rèng 20. Palèng bânnya' ghulâ ri'-bâri' nerraghi mantan sè ngambâ' rèng 10. 10 bân din-modinna. Mangkèn bâ rèng ratosan. Nèka termasok manossa antik, orèng bhâjrâ. Osa rajâ sokkor ka Allah. Amin. Madhâddhi kabin, imtihan burung mangkèn. Nèka kabin terros, Masya Allah. Alhamdulillah. Dhâr kèng dhâr salameddhâ kabbhi. Dhâr èparèngana aman kabbhi. Panyakèt sè èpatoron sareng Allah dhâr dhuli ècabut bân Allah. Pon. Iyâ la, iyâ bhâi. Amin. Tarètan Misbahul Munir bin Muhammad Toha sareng rajièpon Ruwaidah binti Saniwan. Dhâr dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah mawaddah warahmah. Sadhâjâ para rabu, bhâlâ, tatangghâ, undangan rahimakumullah. Singkat saos, bâdâ Habib Abdul Qadir dhâggi' sè moro, ka abdhina terro ngajhiyâ. Malarat ngonjhâng beliau mon. Pojhur bâdâ corona bisa nèng. Dâ' corona malarat, usaha sataon, 2 taon sebelum nèng. Pon, torè. Pon. Kaulâ mator. Mènabi mantan lakè' bân binè' sè bâdâ è dâlem kasokan mèrengngaghi cè' saèna, èyatorè pèrengngaghi ajhi. Ghâbây sango odi', èngghi? Anapa para rabu? Orèng akabin nèka ghâmpang dâ'-adâ'ân malarat dhi-budhina. Tegghu'i nèka. Az-zawaju farahu syahrin wa ghammu dahrin. Orèng akabin nèka sè bhunga nèng sabulân. Dâ' budina ampon yap-siyap. Bânnè ko'-nako' nè. Ta' langkong sè ghi' ta' ngaghungè rajhi, bânnè ko'-nako'. Bhunten, ghun ngabâlâ. Dhâddhi rèng akabin panèka sè nyaman bârâmma? Sabulân. Nèka mantan anyar nèka sabulân. Mala mon nèng è Jhâbâ ka'dinto bâdâ sèttong tradisi, ta' èpakalowaran dâri kamar sampè' sabulân. Dhâddhi kalowar abhâjâng, ngakan, ghun sè nèka tok. Angghep lockdown. Lockdown. Lockdown, pas di lockdown. Dhâddhi lockdown, lockdown. Ngoncè labâng, Pak. Sabulân. Èpatobuk sabulân, marè sabulân, mattowana mah ngoca', "Satèya la marè sabulân, Cong, apa can kakè la?" Dâri sè ruwet. Mon san la pas ngoca' apa can kakè, nèka ruwet. Anapa? Berarti tangghungnga kabbhi, bâlânjhâna, sabhârângnga. Nèka la ruwet nè. Èngghi? Samarèna sabulân, ka'dinto pagghun tatemmo bân ujian-ujian. Anapa sabâb? Ayo, dilogikakan. Orèng nèka mon ghi' mantan anyar, sakabbhina manis. Lerres? San marè dhâddhi mantan anyar lebbi dâri sabulân, sifat aslina pas ngantang kalowar. Sè busenan kalowar. Ta' osa masalah sifat, bhidhâ rassa dhâ'ârân ngambul. Sèttongnga endâ' ka manis, sèttongnga ta' patè endâ'. Sèttongnga endâ' ka cabbhi, sèttongnga ta' patè endâ' ka cabbhi. Nèka pon la dhâddhi tokar. Mangkana pas salamettè mangkèn mènta tolong ka para ulama, para habaib, sampè' ngonjhâng guru kita, Habibana Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud, napa? Ma'lè barokah. Amin. Jelas? Pon. Untuk meminimalisir, bahasa satèyaan. Lora sambi ocol. La abit ta' onjhângan dhiyâ. Dhâddhi pong-pong bâdâ ocol. Mon samangkèn sampèyan makè pas ngonjhâng marèna bâdâ. Dhâddhi mon bâdâ ngoca' mon terro ngonjhângaghi anu sampè' sataon, onjhâng mangkèn, makè marèna bâdâ. Ghulâ pas èpaambu marèna soro bâdâ-bâdâ min-amin pendek, toronna ghulâ. Pon, nèka ghi. Untuk meminimalisir masakonè' pertikaian di dalam keluarga, èngghi, pertikaian dalam keluarga, ka'dinto palèng sakonè'en bâdâ tello' tugas. Yo, tètènin. Sèttong, sè lakè' bân sè binè' harus tao tupoksi masing-masing, tugas pokok masing-masing. Apa tugas rèng lakè', apa tugas rèng binè'? Mon ta' ngartè bab panèka, jhâ' la binè malolo. Jhâ' la lakè malolo. Sambi kènga'è nèka tugas. Lerres? Èarghâi ta' èarghâi, èsakalangkongè ta' èkasakalangkongè, tugas ka'dinto osa laksana'aghi, karna ka'dinto aropa'aghi sèttong kawâjibhân. Pon. Kira-kira napa? Pertama, nèka parèngaghi. Bâdâ dhâbu dâri seorang, apa ya, penyair. Ka'dinto madhâbu saka'dinto. Maso' akal ka ghulâ. "Al-malu baina yadayyi imra'atin la yadumu abadan." Dhunnya nèka, arta nèka, ekonomi panèka, mon èkowasaè rèng binè', ta' kèra abit. Maso' akal? Yâ, ma' ta' maso' akal, jhâ' sampèyan lakè'an kabbhi. Cocok. Dhâddhi, mon dhunnya ètegghu' èkobâsanè rèng binè' bân rèng binè' sè ngator, maka dhunnya ka'dinto ta' kèra pernah abit, lekkas tompes. Masa nèka, survei membuktikan, Penelitian membuktikan, anapa orèng Indonesia nèka mon abâlânjhâ ma' boros? Karna bilâ entara ka pasar, ta' temmo napa sè èkabâlânjhâ'â, mon temmo dâpa' ka pasar. Bâ' binè'an lem isem. Berarti la para' ngakowa jiyâ. Dâmma'a bâ'ân? Ka pasarra. Mellè apa? Mo-temmo marèna. Boros nèka. Bhender? Rèng binè' mon entar tilè' bayi, napa tilè' bayi nè? Bâdâ rèng binè' lahèr kan pas entar nyambi bherrâs. Rèng binè' nèka biyasana pas nemmonè alat perabotan rumah tangga nèng è romana orèng, pas èsabâ' nèng lemari, pas lemarina ka'dinto ngangghuy kaca transparan, ghâru pas kabbhi dhudhi. Arè' Malaysiaan laèn rèya. Bânnè rèya, arè' co-becco rè larang rèya. Enjâ' ma' bâdâ sendhu' kantha jârèya, bo, laèn rèya. Arè' khusus ko'-jhuko' sè bâgjâ-rajâ rowa. Mon ènga' bhender kan nè'-kènè' ko'. Ghâllu, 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 ghâllu. Maso' ka dâlem pèkkèranna, dhâggi', maso' ka dâlem pèkkèranna sè anyama ghânèka, dhi-budhina pas terro, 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 èngen-bângen, dhâddhi sè entar ka pasar, kor la tatemmo bân napa pas èbelli, pas ngoca', "Persis bân rèya sè bilân, belli. Persis bân rèya sè bilân, èbelli." Èngghi napa bhunten, Bu? Aro, aongghu kabbhi. Dhâddhi rèng binè' mon sampè' ngobâsanè urusan bâlânjhâ, tabit. Pon. Tapè sabhâligghâ, tegghu'in, nèka kalemma'anna rèng lakè'. "Wat-tiflu." Saya ulang, "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Mon na'-kana' kènè' èpategghu' ka rèng lakè', ta' kèra abit odi', lekkas matè. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' kènè', bhâji' pas èpategghu' ka rèng lakè', lekkas matè. Anapa? Rèng lakè' ta' omessan. Nangès sakonè' mon ta' pas èbhântèngngaghi, mayu tarowan. Bhender? Bhender? Bâdâ'â orèng ambhender sè dhâddhi rèng seppo, ana'na mondhuk, ana'na asakola, tapè ternyata rèng seppo lakè'na ta' onèng ka kellas ana'na jâ' kellas bârâmpa. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Bânnè bâdâ. Alhamdulillah, berarti sampèyan jujur. Berlanjang omor. Jelas? Lah, mon dâ' iyâ rè dâ' remma rèya. Balik, pas. Mon urusan bâlânjhâ, urusan dhunnya, pengelolaan ekonomi, bâgi ka sè lakè', kèng mon urusan pendidikan bân ngarabât ana' bâgi ka bu-ibu. Arowa, ngembhân. Nah, mangkana mon bâdâ pangajiân muslimatan pastè atompo' rèng wal-juwal, rèng bung-kembung dâteng. Ajhuwâl apa? Pokokna rèng sabârâng, satè dâteng, bâdâ sè ajhuwâl pentol dâteng. Anapa? Sabâb rèng ghâng-ghâghâng paham, mon nè'-binè' pagghun nyambi ana', mon na'-kana' pagghun abâlânjhâ. Coba pangajiân ma' khusus lakè'an, dâ' rèng awal-juwal dimma? Ta' adâ'. Masalah, paham? Karena mon rèng lakè' ka'dinto ta' patè bânnya' aksi, ta' nyambi ana', manapa ka'dinto sè èdhâ'âr ta' patè ngèr-ngèr temmo la tadâ'. Nah, ini kan? La temmo la karè kolè'an kacang ini. Dhâddhi rèng lakè' panèka operasi senyapnya. Dhâddhi rèng lakè' ini operasi senyap, ta' patè bânnya' bânta, kènya abin. Masuk akal? Mon rèng binè' sè èkadhâ'âr ka'dissa', sè èkadhâ'âr jhâjhân bân èn-laènna, ghâruwa bânnya' sè èkabânta. Abin ta' patè bâdâ, jâ. Arè korang mentèghân arè, yu. Iyâ, cora'an, yu. Arè bânnè dâ' iyâ, arè. Terro èkabânta, abin ta' patè bânnya', tan. Ghi' ghuna bânta kènè. Kènè mon empèyan kènè. Jâ' ghun bârâi berkat sè ta' èkakan. Èka nyamana operasi senyap. Maso' akal? Apa kè? Jâ' sakènga tokang pidato ollè akaèl. Apa padâ tadâ' ghi, ya? Alhamdulillah, dâr padâ barokah kabbhi, dâr padâ barokah kabbhi. Amin. Pon, nèka pertama. Dua, tello', toron, Bah, karè Habib, Bah, marè. Sè nomer dua. Lekkas marè, rè. Cocok modâ, rè, ngene. Cabisân marè bâgi, la. Akhèrra tarè' polè, jâ, la. Kontrak marè, la. Sè nomer dua. Ghulâ mon ta' aghâjâ' sossa nèng, kemma mèkkèr corona, kemma mèkkèran, waduh, sossa. Dhâddhi usaha aghâjâ' mangkèn nèng. Ta' gini. Neng-sapaneng sana lèko'-tako' malolo bân TV. Kematian, meninggal. Masuk isolasi, PDP, ODP. Puh, kabbhi bârâng. Èngghi. Bi' ghulâ ka binè ghulâ wah ngoca', "Bâ'na rè ODP, Lè'." "Apa, Mas, ODP nèka?" "Orang dalam pantauanku." Pon. Sè nomor dua. Untuk meminimalisir pertikaian di antara pihak keluarga, antara orèng lalakè' bân orèng bâbinè' ka'dinto para rabu, dhika jangan pernah nèng è dhâlem atè merasa selesai bân bhusen kaangghuy mengenali satu sama lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè lakè' dâ' remma sè usahaa ngennal ka sè binè', kennalè sè binè' rè dâ' remma. Sè binè' jhughân sapanèka. Kenapa? Yo. Aponapa nèng è dhâlem Al-Qur'an ka'dinto para rabu sè palèng tako' ka Allah namong ulama? "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè palèng tako' ka Allah, sè pas tako' ka Allah panèka dhâri kabulâna Allah panèka ulama. Anapa? Karna ulama ka'dinto kennal ka Allah. Yâ bânnè kèyaè nèng ulama. Sampèyan jhughân ulama. Sampèyan ulama. Bâdâ sampèyan panèka alèm, andi' èlmo, semma' ka Allah, tako' ka Allah. Sampèyan ulama. Ulama. Yâ torè, ulama. Èngghi, napa polè pajhât la kèyaè, paghi' ulama, laèn polè. Habaib paghi' ulama, laèn polè. Paghi' dzurriyatur Rasul, yâ laèn polè. Mèngkir, Lè', sè laèn. Pon. Dhân ghulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ta' kèra tako' mon ta' kennal. Bhender? Conto. Anapa ghulâ bân sampèyan nèka sampè' mangkèn ma' cè' tako'en ka din-dhâddhin karna molaè kènè'-kènè' pajhât èko'-tako' din-dhâddhin? Sèra sè ko'-nako'? Bân embun. Ta' lem tèdung, ta' lem tèdung, bâh ngoca', "Malem Jum'at, malem Jum'at, tèdung, tèdung." Apa? Bâdâ baung, bâdâ baung. Bhender, bhender. Bâdâ baung, bâdâ baung. Padahal ghi' ngappa'na ong-bâungnga. Ana'en ta' lem tèdung. Dhi-budhi bâh ngoca', "Tèdung, tèdung." Bâdâ baung, bâdâ baung, bâdâ baung. Pagghun ta' lem tèdung, eppa'na dâteng. Bâh ngoca', "Baung." Bâh ngoca' embu'en, "Wa', baungnga la dâteng." Dhâddhi molaè kènè'-kènè' jhâ' ètako' baung. Padahal sè anyama din-dhâddhin nèka ghâlânon. Sampè' mangkèn mon sè anyama din-dhâddhin nèka tadâ', Pa'. Ghuru sè bâdâ ghun è TV. Bilâ malem Jum'at Kliwon, bâh ngokos kobhurrâ. Heeh. Bâh kalowar, sundel bolong, sè dhâddhi pamaèn lambâ' sè ta' lem ambu nyamana Susana. Susana ghi' ta' matè la dhâddhi din-dhâddhin, mangkèn matè ta' dhâddhi din-dhâddhin. Berarti ghulâ bân sampèyan èco-koco malolo. Bhender? Lah, lakè mon binè nèka mon pas ambu saling mengenal, tidak mengenali satu sama lain, ka'dinto pagghun akan terjadi pertikaian. Yâ, jhâ' iyâ, ghi. Anèka, ghi. Nèka. Nèka gelas, nèka gelas. Gelas sè dâjâ, dâjâ ka sè. Tako' sala, ghi, saporana. Gelas sè dâjâ nèka tadâ' akalla, gelas sè lao' tadâ' akalla. Arè padâ dâ' akal arè, Ka'? Nyabâna dâ' nyabâna arè, Ka'? Nèka, nè, èpapolong bân ghulâ, èdingngaghi. Amonyè. Amonyè. Mangkèn, Misbahul Munir bân Ruwaidah nèka bâdâ akalla, Ka'? Ghenna', nyabâna bâdâ. Pas èpapolong, pas ta' amonyèya. Bâ' èntè' ghâllu jhâ' padâ sapèkkèrra. Kèn, èngkèn, èngkèn ghâllu, èngkèn ghâllu. Bânnè sè nèka pèkkèrra sampèyan. Sè èkamaksod ghulâ pas ta' atokar dhu jhâ' andi' akal. Bhender? Nah? Dhâddhi intina napa? Pernikahan itu adalah memadukan dua hati yang berbeda. Karena bersama tidak harus sama, bersatu tidak harus sama. Jangan melihat sisi perbedaannya, carilah sisi persamaannya. Lerres, ghi? Sabâb ghulâ bân sampèyan nèka mon pas nyarè malolo, kodhu padâ malolo. Ta' bisa, Pa'. Sè anyama jhudhu nèka la ta' padâ. Mon padâ bânnè jhudhu. Lakè' padâ bân lakè', è bâdâ remma'a. Iyâ. Iyâ, mon polana, iyâ, ghi, iyâ, ra lambâ'. Iyâ, tao, ghi, la ta' nemmo polè. Bocah ghellâ'. Mon ta' tao mondhuk. Mon sè mondhuk rèng. Ah, nang, nang, nang. Jhâ' jhâng-lajhâng. Mon ta' pangalaman, caca tè. Pon. Binè' padâ binè', mara dâ' remma. Èngghi napa bhunten? Lah, sè pas anyama jhudhu nèka polana bhidhâ, bâdâ lakè', bâdâ binè'. Jadi, bersatu itu tidak harus sama. Dhâddhi, orèng apolong nè ta' kodhu padâ. Malah justru sè ta' padâ pas apolong menjadi rahmatan lil alamin. Nga' kaulâ bân panjhennengngan mangkèn dhâ-bhidhâ, Pa'. Aktivitasnya bhidhâ, profesina bhidhâ, bâdâ sè tokang morok, bâdâ sè ngèdingngaghi. Èngghi? Mangkana ghulâ pernah ngèssè'è pelatihan nèng Pamekasan, pelatihan dai-dai muda. Sè mabâdâ nèka LDNU, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama, PPCNU Pamekasan. Ghulâ ngèssè. Pas bâdâ pertanyaan, kèng ghulâ ta' ngabâlâ jhâ' sapa sè atanya. Polana syuting. Tanya, "Ustaz," engka ghulâ. "Iya." "Apa syaratnya untuk menjadi penceramah?" Terro aceramah kèya, kan? Ghulâ ngoca', "Syarat penceramah itu cuma dua. Jika sudah punya dua, silahkan berceramah." "Apa, Ustaz?" "Satu, punya ilmu. Dua, ada yang mengundang." Parèla. Makè andi' èlmo, endâ' rèng ngonjhâng. Nga', nga', nga'. Lockdown. Tella nyo'-nyo' sè dung-tèdungan, morok ka santrè la molè. Adâ' nyo'-nyo'. Alhamdulillah. Dhâddhi mon terro dhâddhi panceramah, syaratnya dua, pon. Sèttong andi' èlmo, nomer dua bâdâ sè ngonjhâng. Pas pidato nèng è adâ'na kaca ma' nyarè lako. Ma' pojhur bâdâ YouTube satèya. Abhânta nèng è adâ'na tokang syuting. Makè la dâ' orèng la abhânta. È pojhur, nah. Nah, ngambiyân alhamdulillah hadir. Sè morok bâdâ. Terjadilah èlmo, maka pas èlmo dhâggi' bhâkal èkaollè dhâddhi èlmo manfaat bân barokah. Nah, pon. Terakhir. Ya kan tello'. Bahkan bâdâ Habib. Miser, ampon. Bhunten, kaulâ ta' molè, ongghu ta' molè, ngajhi kaulâ. Tennang. Toraè sampè' dhâggi', kaulâ ta' molè, ten. Ka'dinto nèng roma adâ'. Adâ' apa, dâ'? Tella lessona. Yang insyaallah positif bânnya' rèng dâ' budi rè. Insyaallah bânnya' positif. Ngandung. Ya, apa sè kalakowan? Dâri bârâmpa arè la ta' kalowar. Alako ta' alako, apidato ta' apidato. Mon bânnè jârèya ra ghâllu. Sè ganggu apa polè? Bânnya' morèd TK dâ' budi. Lèbât mantan anyar, pan lockdown satèya. Sè binè' pas ngoca'. Dhâddhi ghun èpakan rèya mono. Ya, mon la dâ' kalakowan. Ya, makè noko satèya cè' seppèna nèng. Seppè, toko seppè, Pak. Nèki. Èngghi, Pak, seppè, Pak, makè, Pak. Makè sè alako ka Malaysia, mellas èko makè. Mellas, can, Pak. Duh, ya Allah. Lockdown. Capo' lockdown bârâmpa arè la ta' alako èko. Allah, dinah nang-tennang, Lè'. Padâ lockdown arè la. Jhâ' makè penceramah dâ' iyâ kèya. Arè mama sampè' bulân takèpè' makè cangkaro' sakakan. Para rabu sè bhunten. Allah, oke. Ada kiai rabu. Akun mancing embiyan marèn. Sè nomer tello', para rabu sè abdhina amolja'aghi, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto mènabi è dhâlem pernikahan, maka tojjhuwaghi kèng abâ' ka'dinto terro ngaollèya to-poto sè saleh salehah. Amin. Enga' tarètan Lè' Misbahul Munir sareng Ruwaidah panèka akabin, tojjhuwaghi kaangghuy terro andi' ana' poto sè saleh salehah. Karna sampè' mangkèn, Pak, ghi' tadâ' orèng panèka andi' tojjhuwân terro dhuli matè. Malarat, Pa', ghi? Malarat. Malarat. Jhâ' ya' ngèdhing bâdâ panyakèt la ngètèk. Bânnè ngètèk ka panyakètta, Pa', ngètèk sè matèya èko. Jhâ' maghi ghulâ sè nèka kèya. Ghi, padâna. Dhâddhi mangkèn nèka padâ kapèkkèran. Pon. Dhâddhi, bâdâ seorang ulama nyamana Syekh Mahmud Syaltut. Ka'dinto pernah berpendapat bahwa arapa orèng rè ma' lebur ka ana', arapa ma' cinta ka ana', karena orèng rèya yakin jhâ' ta' kèra odi'â terros. Sapa sè yang akan melanjutkan perjuangannya mènabi bânnè ana'? Nah. Ghulâ mènta tolong ka mantan anyar, bilâ dhâggi' ampon hamil, lahir, apa yang keluar, apa bhâi la, lakè' binè' ka'dinto ampon paparèng dhâri Allah. Jhâ' pas ngoca'an, "Dhu, lalakè' polè. Dhu, la binè' polè." Sabâb sè nantowaghi jenis kelamin bân nasibbhâ na' poto sè bâdâ dâlem tabu' hanyalah semata-mata Allah. Ghulâ ghi' nyoba nèka teori enjâ'ân mon toron dhi' ana' lakè'. Dhâri macam ongghâ kacèr, toron kanan. Toron dhi' ana' binè', ongghâ kanan, toron kacèr. Enten-na ghulâ ta' patè anu, enten. Jhâ' ghulâ polana lopot. Enten ongghu, cè' ngastètèna ghulâ. Paongghâna, patoronna tako'. Èngghi ta' bisa, kan. Bâh. Congngo' è kètab èkè kon saguwân. Jhâ' mon soro ngajhi akabin bâriyâ. Èngghi, ta' bisa, ta'. Bâdâ mon rèng lambâ' enjâ'ân mon terro nyongngo'a lakè' napa binè'en, nalèkana salameddhân, hamil, pas aberri' dâmar kambhâng, ta' èngghi? Dâmar kambhâng. Dâmar kambhâng nè biyasana mènnya'an nè bânnè ngangghuy mènnya' gas, ghu mènnya' nyèyor. Ghuru tafa'ulan kan, Pak, ngarep kabhâghusân. Ghu'-lagghu' mon lahèr malè ngolok nyèyor padâ bânnya' nyèyor. Dâmarra ghuru, Pak, pas dhâddhi tandhâ. Binè'an pas ngoca', "Tompo la konco'." Dâmarra ro. Anona rowa. Iyâ, iyâ, apa iyâ rowa? Akonco'. Akonco'. Udah, lakè'. Ma' cè' taon. Lakè'. Èngghi. Pèkkèrè kobhurân apa? Mon kobhurân mon neng Madhurâ kan, anu ta' èngghi, paèssèna bilâ akonco' lakè', mon tompol binè'. Iyâ. Terros kapathokan èsambi mon kobhurân. Mon rèng Madhurâ parcajâ ongghu. Tompol, binè'. Tadâ', Pak. Tadâ'. Dhâddhi, nalèkana lahir, jangan pernah merasa tidak bahagia dari paparèng Allah. Lakè' la lakè', binè' la binè'. Karna mon lakè' bhâkal madhâtengnga binè', mon binè' bhâkal madhâtengnga lakè'. Sè pentèng dhâddhi ana' poto sè ghus-bhâghus, ghulâ, ya Allah. Kèng jhâ' kaloppaèn. Sè kaduwâ, nalèkana lastarè ampon la bâdâ ana'na ka'dinto neng dâlem tabu', persiapan, pabânnya' parnyo'onan, karna tadâ' sè bisa nolak takdir Allah angèng parnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah. La yaruddul qada'a illa du'a'u, tadâ' sè bisa nolak pastèna Allah kacuali adu'a. Enga' mangkèn, pabânnya' adu'a kaulâ bân sampèyan ka ajunanèpon Allah. Mangkana mangkèn sampè' bâdâ bahasa, jaga imun, jaga iman. Jaga imun, bhâdhân jâgâ, pasèhat sampèyan, ngènom vitamin sampèyan, ajemmor sampèyan. Karna panyakèt nèka mangkèn enjâ'ânna tako' ka arè. Dhâddhi, mon rèng kantor èngghât ka sabâ manono. Potton maghi bân rèng-orèngnga. Bânnè ghun panyakèt molo sè potton maghi orèngnga potton. Ngènyèr, ngènyèr. Amènnya' dâlâ. Amènnya' dâlâ. Dhâddhi, ca'èpon jaga imun. Dhâddhi, tellor, tellor bânnè pas èghuring marèn kol 12, ro, Pak. Ngari bâri'na, "Dhu, ya Allah." Ngella tellor. Dhu. Abu, jhâ' ghulâ jâgâi bânnè binè'. Apa, can ghulâ? Aghâ' jâgâ engko' ghi' buru tèdung, jhâ' kol 2 engko' ghi' buru tèdung, can. Satengnga tello' èjâgâ. Apa? Ngella tellor. Arapa? Bâdâ WA nèka dâri kèyaè pakon ngella tellor. Jhâ' ghi' ta' andi' ghi' ta' lowang. La, la, tobi ghulâ. Yâ, ghulâ yakin jhâ' ghânèka hoak. Iyâ, yâ, ghâdhâghâng tellor poko'. Paju kabbhi malem ghânèka. Asal bânnè tellor, napa? Kèlor. Maronggi. Soro pabânnya'an kan maronggi, can dipakon kèyaè. Pas di budina terakhir, Pak, tellor. Pas ghulâ ghâbây status neng Facebook. Hilang kelor, terbitlah telur. Begitu. Èngghi. Pajhât la sanèka, Pa', mon la padâ bân è dâlem kabâdâ'ân kapèpèt, makè bhârâng ta' bisa masalamet, èpangghu'. Padâna sampèyan ghâggâr ka jhurâng, nèka makè rebbhâ, jhudhu jhâ' rebbhâ nèka lemma, bi' sampèyan ètegghu', èpangghu'. Padâ bân sanèka, mon la bâdâ mangkèn dâ' kabâdâ'ân nga' nèka, makè tellor èparcajâ mangkèn. Soro ngakan kacang, mbah tompes. Salah pon. Pon. Dhâddhi, parnyo'onan. Pabânnya' parnyo'onan ka Allah, èngghi? Bu-ibu, pabânnya' parnyo'onan, yu. Iyâ, yu. Jhâ' la nyongngo' sinetron kisah nyata malolo, yu. Ta' osa, ta' osa nyongngo'an sinetron. Lakè'an jhâ' la maèn game cacèng malolo, Pa'. Jhâ' molaè ghi' ghu-lagghu ngèrset cacèng. Sampè' dâlâ sèyang. Èkèrset cacèng, cacèng dâlâ molaè dikoros dâlâ lempo. Èkakan bân corona jhâ' la-wala. Awirid, awirid, adzikir, adzikir. Mènta ijazah marèn ka Habib. Ijazah, ponapa? Rotib Haddad, pas maos nèng è compo'na. Jhâ' pas padhâddhi status Facebook malolo. Mangkèn bânnya' mal-amalan padhâddhi status Facebook. Èbâca ta' èbâca? Pas padâ bân orèng ghâruwa, mon pellengngen ngènom bodrek, mon pellengngen ngènom bodrek, mon pellengngen ngènom bodrek. Dhi-budhina pas pellengngen, pas ghun awirid, mon pellengngen ngènom bodrek, mon pellengngen ngènom bodrek, mon pellengngen ngènom, bilâ sè bârâs mon ta' ènom bodrek, Ka'? Jelas, ghi? Bang, daripada selamat kabbhi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bânnya' manfaatta. Bân malar moghâ kaulâ ajunan bisa ngaollè èlmo sè manfaat tor barokah. Pèrengngaghin secara seksama guru kita bhâkal morok, Al-Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud, malar moghâ beliau terrosa sehat, lanjhâng omor, bân beliau salamet di perjalanan. Nah, karena mangkèn bânnya' bâ'-ambâ' mangkèn. Bâ'-ambâ' mangkèn bânnè ngala' SIM bânnè, èsemprot. Mangkèn. Kon la kabbhi bâdâ. Pon, saka'dinto para rabu, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untayan terima kasih mèiring langkah beliau teriring kalimat doa, jazakumullah ahsanal jaza.